Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла Ибн МасӀуд. Дела реза хила цунна. Оцу Ибн МасӀуда доттагӀа хилла РабиӀ бин Хусайм. ТабиӀинех хилла, авлияъ хилла, цхьана а буьйсанна чохь дӀа ца вуьйш, Далла Ӏибадат деш хилла. Цуьнан йоӀас хаьттира бохура цуьнга: «ХӀай сан да, Далла халкъалахь эггара вазвинарг мила ву дийцахьа шена», – аьлла. Далла халкъалахь эггара вазвинарг элча Мухьаммад ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Далла халкъалахь вазвинчу элча Мухьаммад дуьхьа, саллаллаху Ӏалайхи, вижахь тховса дӀа элира бохура цо шен дега. ТӀаккха элира цо: «ХӀай везан Дела, суна хьо везий ма хаьа хьуна, со дӀавижа шовкъе воцийла а ма хаьа хьуна, делахь хьуна дукха везаш, хьан сий долчу элчанна дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавижа-кх ша тховса», – аьлла, дӀавижира иза. Цу буьйсанна гӀенах кхоьллина Дала хаам бира цуьнга: «ХӀай РабиӀ бин Хусайм, ялсаман чохь Маймунат бохуш йира хьуна хьан хӀусамнана, Басратехь Ӏаш ю хьуна, дуьнен чохь йоллучу хенахь хьо цунах бӀаьрг тоха лууш велахь, цуьнга хьажа ваха мегар ду хьуна», – аьлла, Дала амру а дина, Дала хаам а бина, тӀаккха Ӏуьйранна шен говр йожа а йоьжна, катоьхна Басрате вахьа вахара бохура иза. Басрате вахьа вахча, Басратехь болчу нахе хаьттира цо: «Маймунат бохуш цхьа а зуда евзий шуна?» – аьлла. «Мила Маймунат юьйцу те ахь, цхьа хьераяьлла Маймунат ю кхузахь», – аьлла, элира олучо. ТӀаккха хӀун до цо хьераяьлла аьлла хаьттира РабиӀ бин Хусайм. Иштта оцу къевларшна жа дажош ю иза, жа дажийна ша яьлча, цунах хьаэца долуш долчу алапех хурманаш а оьций, къен а, миска а болчу нахана и хурманаш дӀа а йоьхуш лела иза, хӀора буьйсанна шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, тхов аьлча иштта цхьа тӀекхетта йолуш цхьа хӀума хилла, тӀаккха шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, мохь боьтту цо: «ХӀай нах, шу дӀа хӀунда дийшина? Дела веза ца боху аса шайна, Дела веза бохуш верг дӀа муха вуьйжур вара, дӀавижа мегар ма дацара», – бохуша, мохь бетташ нах хьийзабо цо. Аьлча: «ХӀан, и аша юьйцучу стагахь яц хьераяьлла, иза муьлхачу агӀор ю?» – хаьттира цо. «Иштта оцу агӀор ю», – элира, тӀаьхьа дӀавахара бохура иза. ДӀавахча, дешаш лаьтташ жа дара, жа гондахьа лелаш лаьтташ берзалой яра, тӀаккха йина михьраб а йолуш, оцу михьраб чохь Ӏибадат деш лаьтташ и Маймунат яра. Цигара шена тӀехӀоьттина дегӀ дуйла а хиъна, Ӏибадатах паргӀатъелира иза. «Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Маймунат», – элира РабиӀ бин Хусаймо. «Хьуна а хуьлда Делера салам-маршалла, хӀай РабиӀ бин Хусайм», – элира бохура цо. «Хьуна сенах хиира ша РабиӀ бин Хусайм вуйла?» – аьлла, хаьттира цо. «Ша тасбихь деш ю хьуна оцу Далла, цхьана а буьйсанна чохь дӀа ца вуьйш волуш волу хьо, шен элчанна дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вижийна. Басратехь ю хьуна ялсаман чохь хир йолуш йолу хьан хӀусамнана Маймунат, дуьнен чохь йоллучу хенахь хьажа лууш хьо велахь, хьажа мегар ду хьуна», – аьлла, и хаам хьуна дӀабиначу оцу Далла тасбихь деш ю-кх ша, элира бохура Маймунатас. «ХӀара жай берзалой ма чӀогӀа тайна хьан?» – аьлла, хаьттира цо. «АллахӀас хьан дог тайначул тӀаьхьа йош тарам баш бан тамаш болуш болх бацара», – элира бохура. Цигахь Къуръанах цхьаъ дешахь, элира бохура Маймунато. Цхьаъ дешахь, хьан Ӏанаре ладогӀа шовкъе яра-кх ша аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل, аьлла дӀаволавелира тӀаккха РабиӀ бин Хусайм. ХӀай дӀахьарчавелларг, дӀахьарчавелларг, пайхамар ву цигахь вуьйцуш верг, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара Жабраил-малик тӀе а доьссина, вахьйу доьссинчу хенахь, чу а веана, Хадижате дӀахьарчавеша аьлла, шена тӀе хӀума а тесна, цу меттехь доьссина ду иза, хӀай дӀахьарчавелларг аьлла. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе йоккхуш шена хезча, еттаелла йолаелла йолуш йолу Маймунат, шовкъ хьаеана, 12-гӀа, 13-гӀа Ӏазап дуьйцуш, тӀаккха тхуна гергахь ду шуна лазош долу Ӏазап, тхуна гергахь ю шуна гӀанарш, тхуна гергахь бу шуна къаьхьа стом, чу ца болуш, ара ца болуш, бохуш, оцу тайпана Ӏазап дуьйцуш долу аяташ охьакхаьчча, ела а елла охьакхетта, охьаюьйжира бохура Маймунат. ТӀаккха Делах кхерарах, шовкъах леш хилла-кх и нах. Цигара и дӀаяхьа нах хьабаьхкира, тӀаккха яра дӀакхелхиний мичара хиира шуна аьлла хаьттира РабиӀ бин Хусаймо, Дела реза хила цунна. Элира цара тӀаккха: ша дуьнен чохь йолчу хенахь доӀа деш яра, хӀай везан Дела, оцу РабиӀ бин Хусайм бохуш волчу оцу хьан велийн когашкахь дехьа сан валар бохуша, доӀа деш яра, хьо тхан махка веаний ма хиънехь хиира тхуна, кхунна Дала доӀин жоп делла, элира бохура.